Selamat lemai enggau salam tabi basa begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Tu entara isi berita. Enti ukai kitai, sapa agi? Mensia mayuh dilalau seruran ngemeratka atur bejejaga dikena nyeliahka kena rampit Covid 19 ke pengelikun semua, pia ku lalau Menteri Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebeli ke Barang, KPDNHEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi ke mega Kaban Parlimen Kapit ngagai peranak ti diau di menua Kapit. Pekara ke pemadu beguna ku iya, iya nya nitihka semua standard atur pengawa, SOP, ke udah ditetapka perintah enggau Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM. Kelimpah ari nya, Opis Pengari Rayat Parlimen Kapit enggau Kaban Kunsil Negeri Bukit Goram mega deka bekerejasama enggau opis bekuasa dikena nentuka pengelekai Covid 19 ulih punas. Sida mega berundingka sentang bantu ke ulih diberi ngagai peranak ti tekeruga ketegal atur nagang pemindah diteritka ba 13 rumah panjai di pelilih Kapit enggau Song berengkah 3 nyentuk 16 Januari. Bisi 149 unit rumah diteritka atur nagang pemindah di Kapit enggau Song. Berengkah ari bulan November 2016, subsidi rega minyak makai semina diberi ngagai kambut polybag sekilogram kg. Pekara nya dipadahka Menteri Pengawa Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebeli ke Barang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi maya hari Minggu. Ku iya madah, pekara nya dipejalaika nengah program Skim Rasionalisasi Rega Minyak Makai, COSS. Empai lama, mensia mayuh bisi sebana sentang rega minyak makai dalam kambut 5 kilogram dijual ba rega lebih tinggi ari sebedau tu. Terang Nanta naka diatu bisi 60,000 tan minyak makai besubsidi disediaka tetiap sebulan ngambi diagihka ba serata menua. Tu nyengkaum ba menua pesisir lalu penyampau nya chukup tetangkupka guna rayat Malaysia. Opis Menteri komited nentuka bekal minyak makai subsidi ba makit nengah pengawa matau pengilang enggau serikat mungkus minyak makai, audit ba tetiap rentayan bekal minyak makai sereta bejalaika pengawa meresa ninting hari ba kedai runchit, pemurung enggau supermarket. Nangkan ke nya, iya mega madahka 477 premis endur bedaja diberi notis ngemanahka tikas pengasi standard atur pengawa, SOP, atur nagang pemindah PKP sida. Badu malut pengawa ke dipejalaika perintah ungkup rayat enggau pekara politik, tebal agi proklamasyen darurat ke udah ditetapka Yang di-Pertuan Agong ke mai tuju nyaga pengelikun enggau pengelantang rayat. Kementeri Wilayah Persekutuan Tan Sri Annuar Musa madah, nyawa enggau pengelikun rayat pekara ke mesti dikemeratka kemaya hari tu, ukai pekara politik dikena napatka penguntung ungkup diri empu aja. Iya madahka, ukai enda ulih bepolitik tang pekara nya ulih ditangguhka dulu dikena mekuh ba pekara ke lebih beguna lebuh menua agi napi pemar Covid 19. Beduduk enggau nya, perintah milih bejalaika darurat lalu ukai semina bepangai ngagai gaya kemaya hari tang belematika pekara ke disadang iya nya pengelekai lebih besai lalu maya nya aparatus undang-undang ke bisi ba perintah enda chukup. Nangkan ke nya, iya nerangka ordinan darurat ulih minta sepital enggau lutur peribit begempung enggau perintah ngelaban Covid 19. Ku iya madah, undang-undang biasa enda ulih minta agensi peribit bejalaika pengawa nya. Iya masukka jaku nya lebuh ngelancharka program bantuan kemali ke sekolah secara dalam tali arus maya hari Minggu. Penyampau orang ke tasah ampuh bah ti diengkah ba palan pengenduh PPS di Sarawak nyau kurang naka pagi hari Minggu. Nitihka Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, bisi 1,870 iku ke napi penusah tu ti mungkur 504 ruang bilik ke agi diengkah ba 16 palan PPS. Bagi menua Kuching ngayanka nurun ngenyit lebuh diperati naka pukul 8 pagi tadi semina 775 iku ngaul 186 ruang bilik ba 5 PPS. Taja pia, bagi menua Serian, penyampau sida enda berubah iya nya mengkang ngerikodka 1,088 iku ti mungkur 317 ruang bilik diengkah ba 10 PPS. Bagi menua Miri, agi bisi sebuah PPS ti ngaul sebuah ruang bilik enggau tujuh iku orang. Kitai betemu baru. Nangkan ke nya, nadai riput bekaul enggau penanggul bekal ai di Sarawak naka ke diatu. Taja Sarawak kena ampuh bah kenyau beberapa hari ke udah. Menteri Muda Utiliti Bekal Ai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi meri jamin ke alai kualiti bekal ai di Sarawak agi selamat diguna. Taja pia, ku iya, bisi kes paip pechah berindik ari peneras ai ti ngujungka penanggul bekal ai ngagai penguna sereta pam ai. Tang nya kes biasa. Iya mega ngelalau sida ke tasah ampuh bah ngambika bejejaga kelebih agi ba sukut pemakai enggau ai irup. Ampuh bah ke nuntung kandang menua Bau udah belinsur pulai manah. Makit Siniawan di Bau diatu dipeda richah berindik palan nya udah beoperasyen bejalaika pengawa dagang sida. Nyadi diatu, kitai begulai enggau pengarang berita TVS Maria Suji ba Siniawan ngeripotka berita gaya pemadu baru Siniawan pengudah ampuh bah dalam timpuh Atur Nagang Pemindah Mulaika Pemanah PKPB. Teruska Maria. Terima kasih Priscilla ti ba studio. Nyadi aku diatu benung ba Pasar Seniawan. Baka ke ulih dipeda kita diatu ampuh bah ba endur tu udah surut lalu gaya hari naka ke diatu bisi enda manah tang nadai ujan kenyau ari pukul 3 lemai tadi pengudah kami datai ba ditu. Pasar Seniawan udah berengkah beoperasyen baru sehari tu pengudah pengawa ngerumpan dipejalaika. Peranak ke diau di ditu udah berengkah meresika endur tu pengudah ampuh bah ke balat nyadi empai lama ke udah. Nyadi naka tu dulu riput serak tu aku Mara Suji begulai enggau videographer Fikri Razak, TVS Bau. Terus ngagai Priscilla John ti ba studio. Terima kasih. Terima kasih Suji ke bekunsi ke enggau kitai berita pemadu baru di Bau Sinewan. Pengerembai berita ke bukai, dua iku raban polis diatu digantung kereja berengkah 14 Januari berindik ari siku nembiak ke beumur 16 taun ti madah kediri kena pasung orang ke dalam jil maya dalam jil Balai Polis Miri kena 9 Januari. Nitihka Ketuai Polis Pelilih Miri ACP Hakimal Hawari madah, berindik ari kes nya begian integriti enggau pengasi standard, Indu Opis Polis Pelilih Menua Miri udah bejalaika pengawa tasat enggau ngambi atur ke patut ngagai dua iku polis sereta tasat silik deka dipejalaika Indu Opis Polis Kontijen Sarawak. Ku iya madah, keretas tasat kes dipasung udah ditembukka dalam timpuh 48 jam enggau lelaki ke masung nya udah dibai ngagai Kort Seksyen, Kort Nembiak Mit, Miri ba baruh Seksyen 3761 Kanun Kesiasaan. Hakimal madahka, Kededua raban nya digantung kereja nyentuk pengawa tasat ulah tembu dipejalaika IPK Sarawak. Senator Alan Ling kemari nengah Facebook madahka kebuah kes nyadi ketegal pengilap polis dalam nyaga jil ngujungka pengawa jai nya nyadi. Palan Servis Pengari Rayat di Sebuyau meri bantu ngagai orang ke tasah ampuh bah di Kampung Seruyuk. Sekretari Sulit Adun Sebuyau Datuk Julaihi Narawi iya nya Amirul Hamzah nyuaka bantu ngagai pengani ti diau di kandang endur nya di RTC Kampung Seruyuk. Nangkan ke nya iya mega ngelalau pengani ti diau di kandang endur nya ngambika seruran bejejaga lebuh napi musim ujan sereta seruran nitihka standard atur pengawa, SOP, ti udah ditetapka perintah. Sepengudah program nyuaka bantu nya tembu, sida iya bejalaika pengawa ngelawa ke rumah pengani ti kena penusah ampuh bah. Berita nya tadi dikena ngujungka berita Iban baka ke lemai tu. Anang enda nyaga pengelikun diri laban Covid 19 agi ngelekai. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.